Dè mu dheidhinn sgeulachd eile ma-thà, sgeulachd a dh'fhaodadh a bhith fìor no mas fhìor. Nise, Uilleam agus Iona, an turas seo, tha sibhse gu bhith ag èisteachd ris an sgeulachd a tha seo, agus aig deireadh na sgeòil bidh 30 agaibhse son beagan ceasnachadh a dhèanamh son obrachadh a-mach a bheil an sgeulachd a chuala sibh fìor no mas fhìor. Ceart, agus an sgeulachd agaibhse a' tighinn bho Cloudy, siuthad Cloudy. Bho chionn 15 bliadhna chaidh mi fhìn 's mo bhean a Phàras son long weekend. Nuair a bha sinn ann, bha sinn a' coiseachd sìos Champs-Élysées, bha sinn a' coimhead air adhart a' faicinn na sights, 's bha sinn seachad air an theatar snog a bha seo, bha dithis daoine suidhe air bòrd an taobh a-muigh, bha iad a' reic raffle tickets airson an show. So cheannaich sinn dà thiogaid. Dh'fhalbh làimh fòn agam, cò bh' ann ach an duine a reic na tiogaidean rium ag ràdh, "Tha sinn an dèidh buannachd na tiogaidean." Agus gu sealladh ormsa, 's e front row seats a bh' againn. Co-dhiù thòisich an show agus dad a bh' ann ach am Moulin Rouge. O, uill, tapadh leibh gun robh e a' còrdadh rinn. An dèidh leth-uair a thìde, thuirt e gun robh e a' dol a thaghadh dithis daoine a dh'èigh suas gun àrd-ùrlar 's feuchainn an can-can. Cò thaghadh iad ach an dithis againne. Siud sinn suas gun àrd-ùrlar, 's ann am meadhan a h-uile càil a bh' ann, bha sinn a' dèanamh an can-can còmhla riutha. Smaoinich dè chanadh bodaich cailleach Ghriais a' faicinn mac Tobhain air an stage a' dèanamh an can-can. Ceart ma-thà, Cloudy a' dannsa anns a' Moulin Rouge an sin. Airson ceistean a dh'fhaodadh 30 son obrachadh a-mach a bheil sin fìor no mas fhìor, siuthadaibh. Dè bha an togalach a' coimhead bhon taobh a-muigh? Dè bha e a' coimhead mar? Bha theatre beag àlainn a bh' ann. 'S e Le Théâtre de Paris an t-ainm a bh' air. Dè tha Moulin Rouge a' ciallachadh ann am Beurla? The Red Windmill. Tha mi a' smaointinn nach eil, chan eil fhios agam dè an cheist. Dè an cosg air an raffle ticket? Oh. Chan fhaigh sinn a-mach gu sìorraidh bràth, is gus an ùine a' ruith oirbh gu dearbh fhèin. Ceart ma-thà. Bear beachd, a bheil thu a' smaointinn gu bheil sin fìor no mas fhìor? Tha mi a' smaointinn gu bheil togalach fhèin airson Moulin Rouge, nach eil togalach le windmill mòr ann. Tha mi a' smaointinn. Tha sùil air Cloudy cuideachd, a bheil an duine sin comasach air an can-can a dhèanamh? Cò aig a tha fios? Bidh iad 's dòcha a' faighinn daoine bho an coimhead suas ach mar ann am production mar profession. Yeah, agus 's e togalach gu math ainmeil, agus 's e an t-ainm air an Moulin Rouge, so tha mi a' smaointinn gu bheil sin an togalach a bhios iad a' dèanamh. Bear beachd ma-thà. Mas fhìor. Cloudy, nach innis thu dhuinn an sgeulachd a dh'innis thu, a bheil e fìor no mas fhìor? Tha, mas fhìor, 's ann mas fhìor a bha mi. Meal bhur naidheachd, 's e seo a tha faighinn puing an sin. 'S e briseadh-dùil uabhasach a bha sin. An robh thu riamh anns a' Moulin Rouge, ged nach robh thu a' dannsa ma-thà? Cha robh, cha robh mi riamh ann am Paris, tha mi air a bhith sa h-uile àite eile ach chan eil mi riamh air a bhith ann am Paris. A bheil thu airson an can-can a dhèanamh dhuinn an-dràsta? Chan eil. Briseadh-dùil eile, ceart ma-thà. Thalla dhachaigh leat.